Salvete omnes, odie vos narrabo fabulam de secundo labore Hercules, Lernae Hydra. Audite fabulam et illustrate fabulam. Hello guys, today I'm going to tell you the story of the second labor of Hercules, the Lernaean Hydra. Please listen to the story and draw the action of the story. You can pause or repeat the video as needed. Prima pars. Oraculum Herculem neraverat, ut decem iusus regis Eurystei faceret ut sanaretur. Cum hic heros regi leonem nimium occiderat, provenit ad ortum solis, ubi domum regis erat. Heros voluit cognoscere, quid proximus labor esset. Rex huic heroi dixit, procul in meridie est terribile monstrum, quod est, et incula et custos lacus Lernae. Tu, illud monstrum mihi interficias, ut aliae incolae valeant. Haec res erit tibi labor secundus. Hercules vultu grave in meridiem venit, ut monstrum inveniret.